Teb, Xib Liaj, koj puas paub tias kuv nrhiav neb los ntev heev no lawm? Yog dab tsi ntawm no? Neb mus nrog kuv. Tus no wb tus me tub los cas thooj nkaus li kuv kiag. Thov txim rau kuv yav tas los. Xib Liaj, nrog kuv rov qab mus tsev os. Kuv nyiam wb mus tsev hos. Kuv hais mus tom peb lub tsev. Ntawd tsis yog kuv lub tsev lawm, me tub, mus wb mus. Toj toj, Xib Liaj toj. Xib Liaj, kuv thov txim os. Kuv tsis zam txim. Thov txim mas, kuv hlub koj xwb os. Kuv tsis ntseeg. Xib Liaj, Xib Liaj, thov zam txim ib zaug ntxiv lawm xwb. Yog vim li cas Arthur? Ib zaug ua zaum kawg xwb. Puas muaj dab tsi rau niam pab neb os? Aw, muaj kuv niam. Qhov twg muab los niam saib. Tus ntawd yog koj txiv los? Kuv nyuam qhuav paub thaum no. Zoo heev li. Neb saib ntawd los? Puas muaj dab tsi kuv pab? Muaj kawg, koj qhia kuv ua leb no. Muab qhov no ntxiv qhov no cev tawm tshiab os. Ok. Ntxiv los? Ok, kuv zaum tso. Xib Liaj, kuv yuav cog lus rau koj tias kuv yuav ua kom zoo tshaj qub, thiab kuv yuav hlub koj tshaj qub na. Ib zaug zaum no lawm xwb na. Es koj tus niam yau thiab koj tus me nyuam ne? Kuv cog lus kuv mam li ua kom zoo tshaj. Saj soj, pom qab. Xib Liaj thiab kuv tus me tub yuav tsum nyiam xwb. Au, zaub mov los lawm lauj, ua cas ho yog koj? Yog kuv ua kawg. Noj tau lawm lauj, nws ntxim qab heev. Noj qhov no, wow, ntxim qab heev li. Koj los zaum tau lawm nrog peb noj thiab mog. Tau kawg. Kuv yuav ua li cas rau koj no Arthur? Kuv yuav zam txim rau koj no los? Tso kuv, kuv tsis mus. Au, Xib Liaj. Xib Liaj, thov wb rov qab sib hlub li quaj. Arthur, kuv hlub koj. Zoo siab tau txais neb rov qab los tsev os. Wb los zoo siab thiab. Zoo siab tshaj plaws li. Tau lawm, peb mus pw os. Mus pw. Ua kuv nco koj heev li os Xib Liaj. Ua wb lub txaj nco koj heev li os. Los, los wb mus pw os. Kuv los nco koj thiab. Kuv mas nco koj tshaj plaws li os. Kuv yuav tau mus hauj lwm lawm. Ua li, maj mam pais na. Ntawm peb tsev no mas xis nyob tshaj plaws. Niam zoo siab uas koj nyiam koj niag me ntxhais. Zoo heev. Kaj siab tshaj plaws li. Ntawm nej tsev no zoo nkauj tshaj plaws. Kuv kuj hais li ntawd. Kuv muaj tej lawm los? Nws nyob qhov twg ne? Kuv paub. Kuv nyiam thaj chaw no heev. Kuv los nyiam thiab. Nws zoo nkauj heev. Koj yog kuv tus tij laug yog? Muaj tseeb. Wow, neb thooj ib yam. Kuv nyiam nej heev. Wow, nws ntxim hlub heev. Yog vim li cas, yog vim li cas koj tseem rov qab los thiab? Kuv yeej tsis pub koj txeeb tau Arthur mus ntawm kuv li. Yog lawm kuv yuav tsum mus ntsib koj, wb yuav tsum tau sib ntsib. Koj nyob li cas lawm xwb Anna? Au, kuv nyob zoo thiab mas. Zoo siab qhov koj nyob zoo. Koj muaj dab tsi ntsib kuv? Yog vim li cas koj rov qab los, cas koj tsis mus kom deb deb? Txawm li cas los kuv yeej tsis swb Arthur rau koj kiag li. Qhia koj paub. Txwv tub nrho tsis pub koj mus ua si nrog Amuj lawv lawm. Yog vim li cas? Tsis vim li cas, kuv hais li cas koj cia li ua li ntawd xwb. Ua li los mas. Yog vim li cas kuv tsis kaj siab li? Yuav ua li cas? Txhua yam yuav tsis yog kuv li. Yog vim li cas Arthur? Yog vim li cas? Tim koj xwb, koj ua dab tsi yuav tsum tuag? Tso na ha, tso na ha. Arthur. Yog vim li cas Arthur, kuv twb hlub koj tshaj li. Anna, kuv thov txim. Yog tim koj tib leeg xwb Celia. Koj paub ua li cas? Txhua yam yuav tsum zoo xwb. Tsis ua cas. Koj yuav tsum tuag xwb Celia. Yog tsis muaj koj txhua yam yuav tsum zoo tshaj no. Tuag mus. Tsum tsis txhob khiav. Pab kuv. Tuag mus. Celia. Oi, oi, oi. Yuav ua li cas? Coj mus ntsuag kwv kho mob. Los kuv pab koj. Cia kuv mam nqa nws. Tsis cuag tau kwv kho mob los. Na koj puas zoo me ntsis lawm? Arthur, yog koj los? Arthur, kuv xav ntsib kuv tus me tub. Mus, kuv coj koj mus, mus saib koj niam. Peb saib kuv niam, peb saib kuv niam. Kuv niam, koj nyob li cas? Kuv nco koj. Na, wb tus me tub los, hais lus rau me tub. Niam tus me tub los. Na, koj puas tau me ntsis? Arthur, kuv yuav tuag. Ana, kuv thov txim os. Hnub no peb yuav tawm mus sab nraud. Mus tom no, mus tom no, mus tom no. Ana, koj puas nyob zoo? Peb tuaj saib koj. Niam mam li hlub koj me tub. Arthur, kuv zoo siab heev, kuv hlub koj. Kuv los zoo siab ib yam thiab. Ntawm no yog peb lub nroog, koj yuav tsum tau saib xyuas zoo. Yog lawm.